Salam, mejuah-juah, selamat tahun baru man banta kerina. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu. Salam sehat man bandu kekelengen kami si mengikuti kebaktianta minggu enda arah YouTube GBKP Runggun Cibubur. Runggun ngataken bujur man turang senina si enggo nehken pengataken bujur, janji iman, bage pe bagin perpuluhen. Tuhan Yesus memberkati. Runggun pe mengucapkan selamat ulang tahun ketubuhen, bage pe ulang tahun perjabun, man turang seninanta i bas periode 28 Desember seh 3 Januari. Tuhan Yesus memberkati. Momo lengkap kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda, banci sioge i bas momo si enggo i-share i bas WA Info GBKP Runggun Cibubur. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhan, mari sipesikap ukurta, bengket kita ku bas kata penaruh. Minggu enda bengket kita ku bas Minggu Epipanias si pemena. Epipanias e me Dibata ncidahken diriNa man manusia, gelah manusia banci nandai Dibata alu payo. Si enda enggo ipetangkasNa arah ketubuhen Yesus Anak Dibata, janah arah Minggu Epipanias si pemena enda, Dibata tole petandaken diriNa arah dampar si deban man banta, gelah reh tangkasna penandaita kerna Ia, sabap kalak si nandai Dibata, ietehna kap sura-sura Dibata. Jenari itandaina pe dirina selaku tinepa, alu bage ngasup kita nuduhken keleng ate Dibata i bas geluhta si tep-tep wari. Perpulungen ikelengi Tuhan, asa bancina mari radu ras kita tedis. Sipuji Dibata arah Kitab Ende-enden GBKP nomor 339, bait si pemena ras si peduaken. I bas gelar Dibata Bapa si enggo ncidahken kuasaNa arah kerina tinepa, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si maba rupa Dibata ku doni enda, ras i bas gelar Kesah Si Badia nampati kita nandai perukuren Dibata. Malem ateta erkiteken seh wari enda Dibata petandaken diriNa man banta. Si erbanca tuhu-tuhu sitandai Ia ras sura-suraNa guna sigeluhken i bas geluh erkiniteken. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Meriahlah ateta sabap kita sikerajangenNa, ermeriah ukurlah asa kai kalak si nembah Ia. 1 Kronika 16 ayat 10. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita rende Kitab Ende-enden nomor 366, siendeken bait si pemena ras peduaken. Alu mehamat perpulungen enggo banci kam kundul. Pujin man kemulian Dibata, sibacaken secara responsoria. Dibatanta enggo mpetandaken diriNa alu erbage-bage dalan, gelah kuh dalan manusia nandai Dibata si Mada Kuasa. Doni inganta nggeluh ras kerina tinepa enda, e me tanda kuasa ras ulina rancangen Dibatanta. Ipuji kami Kam, Tuhan, kiniulin tinepaNdu naksiken kuasa ras kiniulinNdu. ItepaNa pe kegeluhen rikut biakna si erbage-bage, rikut ras biak manusia si erbage-bage, gelah reh kuhna kiniulin i doni enda, dingen reh buena dalan manusia ngenanami kiniulin Dibata. Bujur Tuhan, ibahanNdu kami bagi ringring i bas sada kula, bagi anak i bas sada keluarga. Kuh kal dalan kami ngenanami kiniulinNdu, pengasup kami ngergai ras makeken pemereNdu si mehuli. Sipuji Tuhan alu ras kita rende arah Kitab Ende-endenta 306, siendeken bait si pemena ras peteluken. O Kam tinepa Dibata, si Mada Kuasa, pujilah. Haleluya, haleluya. Matawari ersinasar, kerina teridah merandal, rasa lalap puji Tuhan. Haleluya, haleluya, haleluya. Cahar warina si salang, sora nimbura. Haleluya, haleluya. Api gurlala teralang, sekelewat jadi terang, rasa lalap puji Tuhan. Haleluya, haleluya, haleluya. Kinata kegeluhen manusia i bas nimai kerehen Dibata, enda sibacaken secara responsoria. Adi doni enda e me saksi kiniulin Dibata, dingen dirinta e me kehadiren rupa Dibata i bas doni enda, kuga nge pengerganta kerna kiniulin Dibata i sekelewetta ras i bas dirinta? Ngaku aku, Tuhan, megati kal la kuergaken kiniulinNdu si lit i sekelewetku, i bas diringku, bage pe i bas temanku manusia. Kuga nge pengerganta kerna kiniulin Dibata i bas dirinta ras i bas temanta manusia? Ngaku aku, Tuhan, megati kal la kuergaken kiniulinndu si lit i bas diringku, bage pe i bas temanku manusia. Alemilah dosangku, o Tuhan. Sisehken pingko-pingkonta man Dibata alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 76, siendeken kari bait si pemena ras peduaken. Ku lebendu Dibatangku, aku nemba jimpu pe. Dengkekenlah min totonku, nen iluhku mamure. Kuukuri malagungku dosa nari kerina pe. Enggo terbuang wari-wari, la kupergunaken pe. Padan Dibata man si ngakuken kinilatunggungenna, alu mehamat perpulungen radu ras kita kerina tedis. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man bandu si erkadiola dingen nggit jera i bas dosa ras kelepakenna. Kalak si ngkelengi Aku, dingen si ngkelengi kerina tinepangKu, Kukelini me ia, dingen kalak si ngakui Aku kap Tuhan, Kukawali me ia rasa lalap. Meriah ukurta i bas kita enggo ngaloken padanna, e maka rende kita Kitab Ende-endenta nomor 281, siendeken kari bait si pemena ras peteluken. Tuhan Yesus, kempak manusia, desken Dibata engkelengi Ia, kekelengenNa maler kap man banta, adi sipakelah pedahna. Min sikeleng-kelengen kita kerina, bagi pedahken Yesus bas pustaka, sabapna kai si pindo bas gelarNa, ibere Dibata man banta. Bas paksa kita nehken kekelengen, ola min siban ceda kempak teman, erban mehuli ola rahan-rahan, la kedamen jujurken Tuhan. Min sikeleng-kelengen kita kerina, bagi pedahken Yesus bas pustaka, sabapna kai si pindo bas gelarNa, ibere Dibata man banta. Alu mehamat perpulungen enggo banci kam kundul. Pengogen Kata Dibata bagin si pemena, ibuat i bas Jeremia 31 ayat 7 seh 14, bagenda Kata Tuhan, ibacaken kami secara tunggal. Jeremia 31 ayat 7 seh 14. Nina Tuhan, "Rende ersuraklah erkiteken Israel, ia si mbisana i bas kerina bangsa-bangsa. Endekenlah ende-enden pujinndu, nindu, 'Tuhan enggo mulahi bangsaNa, ikelinina kerina si tading. Kubaba ia i utara nari, Kupepulung i tampuk doni nari, kalak pentang ras cempang-cempang ikut ras ia, diberu si mehuli kulana bage pe si nandangi mupus. Mulihken ia jadi bangsa si mbelin. Tupung Kubaba bangsaKu mulih, ngandung ia iherna ertoto, Kubabai ia ku lau maler, arah dalan si mejile maka la ia tertuktuk. Aku desken sekalak bapa man Israel, dingen Epraim anakKu sintua.'" Nina ka Tuhan tole, "O bangsa-bangsa, dengkehkenlah, beritakenlah katangKu ku tepi lawit si ndauh. Kukerapken bangsangKu, tapi Kupepulung ka mulihken. Kukawali ia desken permakan engkawali rarasenna. Enggo Kutebusi bangsa Israel, i bas bangsa si gegehen asangken ia, enggo Kukelini ia. Reh me ia kerina dingen rende ersurak i Deleng Sion. Senang iakapna ngenanami pemerengKu. Kubereken man bana gandum, anggur, ras minak saitun, rarasen biri-biri ras lembu. Ia desken peken si la kurang lau kai pe atena lit. Si nguda-nguda landek-landek dingen malem kal atena, dilaki, anak perana, ras parang mbelin, senang iakapna kerina. Kuapuli ia jenari Kusalihken kecedan atena jadi keriahen, kepiceten jadi kesenangen. Imam-imam Kubesuri alu si ntabeh, bangsaKu ndatken kerina keperlunna, Aku Tuhan kap si melasken kata enda." Sibarem pengogen Kata Dibata bagin si pemena. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Perpulungen si kelengi Tuhan, mari ersikap kita guna sialoken kebenaran Kata Dibata, ras kita ertoto, ertoto kita. Terpuji dingen termulia gelarNdu Dibata si ringan i bas Kinirajan Surga. Sabap i bas kerina kegeluhen kecibalen tinepaNdu i doni enda, lalap Kam ngaturken si mehulina. Janah i bas waktu ras kesempaten si bereken Kam guna kami banci ngenanami tahun si mbaru, mbengketi tahun si mbaru, minggu si pemena i bas kalender gerejawi tahun 2021 enda. IatenkenNdu denga kami, enda me pemere si mbelin. E maka Tuhan, i bas kami menaken pelayanan kami tahun 2021 enda, ate kami megiken sura-suraNdu tole, nandangi kegeluhen gerejaNdu, nandangi kegeluhen perpulungenNdu sekalak-sekalak. Gelah alu bage iangka kerina anak-anakNdu kai si man dalanenken sura-sura Tuhan i bas kegeluhen enda. KemahenNdu dem alu kiniteruken. La lit gegeh kengasupen bas ia, seakatan bas Kam nari ngenca. Pasu-pasu gelah ngasup ia petangkas kebenaran kataNdu. Enda me toto dingen arapen kami man bandu. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto man bandu. Amin. Kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata i bas minggu si pemena, tanggal 3 Januari 2021, ibuat i bas Epesus 1 ayat 3 seh ayat 14. Epesus bindu 1 ayat 3 seh kari ayat 14, ogeken kami jenda nari, tertinggel-tinggel kam megikenca, batang belinna pemasu-masun Dibata arah Jesus Kristus. Terpujilah Dibata Bapa Tuhanta Jesus Kristus, sebab erkiteken persadanta ras Kristus enggo ipasu-pasuna kita alu erbage-bage pemere pertendin si lit i bas ingan si meganjang. Ope denga ijadiken Dibata doni enda, enggo ipilihNa kita jadi sikerajangenNa arah persadanta ras Kristus, gelah kita badia dingen la ersalah i lebe-lebeNa. Erkiteken keleng ateNa, enggo itetapkenNa maka arah Jesus Kristus ialokenNa kita jadi anak-anakNa. Enda me si ngena ateNa dingen sura-suraNa. Terpujilah Dibata erkiteken kiniulinNa si mulia, si icidahkenNa man banta arah pemereNa i bas AnakNa si ikelengiNa. Sebab erkiteken Kristus enggo kita itebusi, e me dosa-dosanta enggo ialemi Dibata. Seh kal belinna kiniulin Dibata, si ikusekenNa man banta seh riba-iba, alu dem kepentarenNa dingen pengertinNa. Rikutken sura-suraNa, ipetangkasNa man banta sura-suraNa si terligen, si enggo kin itetapkenNa guna isehkenNa arah Kristus. Rencana Dibata si isehkenNa kenca seh paksana e, e me guna mpersadaken kerina si nasa lit, subuk i Surga bage pe si i doni, gelah Kristus jadi kepalana. Kerina ibahan Dibata sue ras si ngena ateNa dingen rikutken si enggo itetapkenNa. Tangtangna nari kita enggo ipilih Dibata, sebab Ia ersura-sura gelah kita dat bagin i bas kai si enggo jadi sikerajangen Kristus. Janah gelah kita, kalak si pemena erpengarapen man Kristus, nggeluh tama pujin man kemulian Dibata. Bage pe kerna kam. Asum ibegindu berita si tuhu-tuhu, berita si meriah si maba keselamaten man bandu, tek kam man Kristus, janah itamaken Dibata cap i bas kam, tandana kam sikerajangenNa alu mereken Kesah Si Badia si enggo ipadankenNa. Kesah e me jadi jaminen maka sialoken me kai si enggo ipadanken Dibata man anak-anakNa. Kesah e pe jadi jaminen man banta, maka la banci lang idungi Dibata dahinNa guna nebusi kita, kalak si enggo jadi sikerajangenNa. Terpuji dingen ermulialah Dibata. Seh jenda. Salom ras mejuah-juah man banta kerina, bage pe man perpulungen kami si erkebaktin i rumah, salom ras mejuah-juah, salam sehat, salam sejahtera man bandu kerina perpulungen kami. Perpulungen si ikelengi Tuhan Yesus Kristus, tema khotbahta i bas Minggu 3 Januari 2021, minggu si pemena i bas kalender gerejawi selama 52 minggu kari kita ndalani tahun 2021 enda, e me kap temana erbage pemere pertendin, ya, berbagai berkat rohani dalam bahasa Indonesia. Perpulungen si ikelengi Tuhan, jadi orang Kristen itu bisa dikatakan susah, bisa juga dikatakan gampang. Jadi kalak Kristen e banci ikataken berat, banci kang ikataken la berat, susah-susah gampang lah, bage me kira-kira. Sera kok ngertikenca arti susah-susah gampang, tapi kita kari menterjemahkenca karena orang Indonesia ini kalau ditanya bagaimana airnya, ya pokoknya dingin-dingin hangat lah nina. Aku pe la kuakap asa sekundar gua dingin-dingin hangat pe la kueteh. Bage me kira-kira, ya. Susah-susah gampang, bagelah kam kari ngertikenca. Berat erkiteken banyak tuntutannya, banyak yang diminta Tuhan. Sebelum kita nanti akan apa arti tema ini, ya. Berat erkiteken melala hal si tuntut Dibata man banta. Melala hal si pindo Dibata man banta. Itu berat. Karena yang meminta itu Tuhan loh. Apalagi kalau pendeta atau pertua diaken yang minta jemaat aja itu pun kadang berat. Ini langsung yang punya kehidupan. Si mpuna kegeluhenta e mindo man banta. E berat. Tapi lit ka la beratna. Erkiteken kai la berat? Karena Allah tidak hanya meminta. Erkiteken Dibata la terjeng menuntut, tapi memampukan kita untuk melakukan apa yang dituntut oleh Tuhan itu. Erkiteken Dibata la terjeng mindo, la terjeng menuntut, tapi mengasup kita, memampukan kita, menguatkan kita, memantapkan kita ngelakoken kai si pindo Dibata i bas kita nari. Jadi ada berat, ada tidak beratnya juga. Nanti kita akan lihat ketimpangannya atau apa ya, kita banci kari sinen ya, arah apai kita. Jadi situhuna perpulungen si kelengi Tuhan, adi kita nggit, kalau kita mau, kita pasti sanggup memenuhi tuntutan itu, memenuhi permintaan itu. Demi kerina kai si tuntut Dibata, si pindo Dibata man banta. Kalau kita mau, kita pasti sanggup. Kalau kita mau, kita pasti bisa. Ya. Ngasup, mampu, erkiteken dimampukan. Bagaimana caranya dimampukan, Pendeta? Berbagai berkat rohani, erbagai pemere pertendin ibereken Dibata arah bahan khotbahta Epesus 1 ayat 3 seh 14 enda, perpulungen Tuhan. Mampu karena dimampukan. Banyak sekali berkat-berkat rohani yang dituliskan oleh Paulus. Enda bentuk penggejapen Paulus, maka katakenna man perpulungen Epesus bahwa berkat-berkat rohani itu, erbagai pemere pertendin e enggo lit, bukan hanya dijanjikan, tapi sudah ada. Enggo lit. La terjeng erpadan ngenca Dibata, la terjeng erjanji ngenca Dibata. Sudah ada. Enggo lit. Tapi perpulungen si kelengi Tuhan, kita rusur gagal, bage pe la ngasup memenuhi tuntutan erkiteken dua hal. Makanya tadi dibilang ada beratnya menjadi orang Kristen. Kita selalu gagal memenuhi permintaan Tuhan karena dua hal. Pertama, erkiteken kita tidak sadar bahwa kita ini bisa. Erkiteken kita tidak sadar bahwa kita ini bisa, ise gak mendu banci kam gejapken enggo kam kari ngikuti kebaktin, enggo kam seh ngikuti kebaktin tanggal 3 Januari 2021, mate ndai enggo ka enda pendeta, perban cuba Covid enda, pelu saja kalak e, batuk saja kalak e, langkin pe sangana bulan Desember tahun 2020, banjir ka segala macam, udan ka segala macam, berubah cuaca, Cibubur gerdem, Cilengsi melas, dah kam kari latih kal nginget kita nang keris. Kepeken lah mate bage kira-kira, sentabi kal. Bage. Kenapa? Yang pertama, beratnya itu karena kita tidak mampu bahwa, sorry, karena kita tidak sadar bahwa kita itu bisa. Mesti beratna. Marenda kita pengisap. Siakap kita la banci erdahin adi la ngisap. Mama Biring ni adi harus ngisap lu, maka banci erban khotbah ninta. Saya dulu 4 tahun yang lalu merokok berat, tapi selesai juga. Bisa. Ya, marenda kita pengisap, siakap kita la banci erdahin adi la ngisap. Erkiteken si, ternyata tidak terbayangkan kita, oh, banci ya, bisa rupanya ya. Bisa rupanya berhenti merokok. Bisa rupanya memberhentikan pekerjaan yang tidak bermanfaat dalam hidup, bisa. Tapi kita tidak sadar. La kita sadar, erbage-bage pemere pertendin si ibereken Dibata. Mantap temanta sekalenda GBKP Runggun Cibubur. Di awal tahun, minggu yang pertama, Allah beritahu kepada kita dalam menapaki perjalanan keimanan kita, kerohanian kita, dalam menapakinya dalam liturgi 52 minggu ini, Allah beritahu kepada kita, ipebeteken Dibata man banta, melala erbage-bage pemere pertendin si banci ialokenndu guna ndalanken kai si kupindo bas tengah-tengah kegeluhen enda, nina Dibata. Dulu kita merokok, dulu kita kai meriah kal rusur siakap mandangi, sitik saja salah song leader e mis megatel siakap daging kulanta e, gundari lanai kita megatel, bage me kira-kira, lanai ateta erkai pe, artina labo la ateta mereken masukan, tapi ya memang kita sudah memang benar-benar terarah, ya, bage, mantap kan, ya, bage me kira-kira. Jadi, artina, ternyata kita mampu. Kepeken ngasup nge kita. Kengasupen e, kemampuan e situhuna lit. Ternyata itu ada. Saja la sisadari. Mengasihi, mengampuni orang lain. Saja lenga kai-kai pe, lenga cubaken, lenga berusaha sitik pe enggo sikataken, "Mesera nge Pandita, la mungkin, uga kin pe labo kita ngasup Pandita." E maka cendeh nge kita rusur, adi enggo sikataken, lenga pe kerjaken, lenga pe dahiken, "Lo kari ngasup e Pandita," nina da kam, ya udahlah, gitu-gitu ajalah. Padahal situhuna kita bisa. Padahal sebenarnya kita mampu. Banci kita. Peduaken, si erbanca kita gagal. Kita tidak cukup berusaha. Tidak cukup berusaha kita. Tidak cukup berusaha. Banci nge kita saja kisat. Seh kita kisatna. La lit tambarna kisat enda babo doni enda, bage me kira-kira. La lit tambarna. Soso gundari, la lit tambarna. Kalau tanya sama orang Jepang, tanya sama orang Korea, tanya sama orang yang produktif, dia tidak tahu apa kiat-kiatnya. E maka disungkun, "Kai nge kiatndu banci kam bertahan ina di kam?" Sungkunndu man bangku, "Kai kiatna?" Lo terban aku ngatakenca kai kiatna. La lit tambarna, kita tidak tahu. Karena rumus sukses orang itu berbeda-beda. E maka dalam perpulungen Tuhan, GBKP Runggun Cibubur, aku selalu mengkritisi dalam hatiku seperti ini. 10 rahasia sukses untuk menjadi pengusaha. Adi rahasia lo kap man katanken teku bage me kira-kira. Man kai man katanken saja ban gelah secara marketing mantap andai banci tukur kalak buku andai. 10 rahasia sukses atau 100 rahasia sukses menjadi sama seperti Bob Sadino. Adi enggo rahasia, kai man turinken? Enda la rahasia. Allah beritahu kepada kita bahwa sadarlah bahwa kamu itu punya berkat rohani dalam dirimu. Sadarlah itu, nina. Yang membuat kita gagal, kita tidak cukup berusaha, malas, ya, melala kalak gagal erkiteken kisat, disiplin e mesera susah, apa ika mempertahankan kegeluhen si bersih, kegeluhen si badia. Tapi kalau dibiasakan, kalau selalu diusahakan, memang benar-benarna mesera. Tapi megenggeng kita pasti seterusnya tidak mesera. Pas belajar Alkitab, Anda harus persiapkan dari bahasa Ibrani, Inggris, Indonesia, sampai ke bahasa Karonya. Adi la kam siap-siap dagam. Kai nge enda nindu bage me kira-kira. Ini semua kalau ntah pe ntabeh, ntah ras la ntabeh akapndu misalnya bagi khotbah sendah GBKP Runggun Cibubur, bage pe si naksiken channel YouTube GBKP Cibubur. Ini semua hasil dari keringat para pendeta-pendeta atau pertua diaken yang memang mau berpikir produktif untuk pelayanan karena dia tahu banyak berkat rohani yang diberikan Tuhan kepadanya sehingga dia bisa untuk memampukan jemaat juga bisa. Ini sudah melalui penyederhanaan. Tah kai debe bage me kira-kira. Kukataken pe kari bahasa Yunani ini banci kam pingsan. Bage ia. Seperti itu. Memang benar-benar mesera, tapi ketekunan kita pasti seterusnya la mesera. Si e si harus ilakoken untuk memenuhi tuntutan Tuhan yang tinggi itu tadi, yang besar itu tadi. Jadi kepeken situhuna perpulungen si kelengi Tuhanta Jesus Kristus, adi nulih kita ku teks-teks Perjanjian Lama padan si ndekah, sebelum Allah menyuruh Abraham untuk pergi dari Ur Kasdi, meninggalkan tempatnya ke tempat atau negeri yang ingin Tuhan tunjukkan kepadanya, supaya dia menjadi berkat, dia duluan diberkati oleh Tuhan. E maka dah kam sandigan kin pe, adi suruh Dibata kam pepaler keleng ate, ibereken Dibata nge lebe keleng ate man banta, maka banci si pepaler keleng ate man kalak si deban. Man kalak si deban. Jangan takut untuk memulai hari, karena Allah berikan berbagai berkat rohani yang begitu luar biasa dalam hidup ini. E maka nina perpulungen si kelengi Tuhanta Jesus Kristus, ya. Diakenta ndai enggo ngogeken man banta i bas invokasionta 1 Kronika 16 ayat 10, dia katakan, ya, bagaimana kita memahami berkat rohani itu ada dalam hidup kita. Nina i bas 1 Kronika 16 ayat 10, bahan invokasio enda, 1 Kronika 16 ayat 10, bagin enda e me ende-enden si pemenana kal iendeken kalak Lewi, sanga peti perpadanan ataupun tabut Tuhan itu sampai di Jerusalem. Harusnya enda me tah kailah gia ende-enden pujin lagu rohani si jadi favoritndu perpulungen kami GBKP Cibubur, seri bagi si nilakoken kalak Lewi guna ngajuk kalak Israel bahwa ketika sampai keselamatan itu, ketika tiba Allah itu di hadapan mereka, ketika kita masuk ke tanggal 3 Januari 2021 ini, 3 hari kita sudah lewati tanggal 3 Januari ini, sampai nanti ke 2022 nanti ataupun dalam tapakan ataupun menapaki perjalanan keimanan kita di tahun 2021 nina, katakanlah terus bujur man Tuhan. Apa alasan kita untuk bersyukur kepada Tuhan? Karena Tuhan baik. Karena Tuhan baik. Pokoknya Tuhan baik. Karena Tuhan baik, maka bersyukurlah selalu. Kepeken adi sioge terdauhen, situhuna ende-enden enda tidak ada hubungannya dengan tabut Tuhan. Kalau dikerocek lebih dalam dari 1 Tawarikh ya, 1 Kronika 16 ayat 10, situhuna ende-enden enda, adi ndai bagi siogeken diakenta ndai invokasionta, enda merupakan gabungan dari tiga Mazmur, Mazmur 105, Mazmur 96, dan Mazmur 106. Telu Mazmur enda igabungken penulis kitab Kronika tujunna untuk bersyukur. Bersyukur. Kadang-kadang orang sulit sekali bersyukur. Sulit sekali mengucap bahwa kebaikan Tuhan itu ada. Kenapa? Karena dia tidak merasakan Tuhan itu ada. Lang, adi kalak ngataken bujur, memang erkiteken lit pemere Dibata gejapkenna. Ma bage? Misalna, reh ndai aku, misalna, ma bage, bereken diaken ndai aku, ame, lit kualoken bas diaken nari, aku, kukataken bujur. Megati kita, ban la lit sidah bentukna kai bereken Dibata, la kita pang ngataken bujur. Padahal, tarik napas kita, medar pagi-pagi, kai segala macam, erdahin kita, ertapen ura-ura serap te, tapi ipehuli Dibata ka sanga kita tunduh, itu adalah bagian kita harus selalu mengucap syukur kepada Tuhan. Dan itu salah satu sarananya adalah, salah sada saranana melalui erbage pemere pertendin si ibereken Dibata. Dari jiwa kita keluar itu. Arah pusuh pertendin e dari jiwa. Arah pertendin e ndarat. Keluar sebuah ungkapan bahwa Allah itu patut untuk dikatakan perbuatannya baik, semaka harus kita ngataken bujur man bana. Dan ternyata hal yang paling sepele yang tidak pernah kita pikirkan dalam hidup ini adalah bersyukur kepada Tuhan. Dan ternyata banyak orang tidak mampu bersyukur kepada Tuhan karena dia tidak mengerti. La ia paham. Kai kene maka tiap-tiap wari ka rusur ka ngataken, "Puji Tuhan, puji Tuhan," banca mamang te kalak e ka segala macam. Tiap wari kita selama ras kalak e, "Mejuah-juah, nak, puji Tuhan, ya, ini." Kalak e pe enggo tiap wari pe kemer akapna nande. Oh, ya, oh, nande si anu nina, bage me kira-kira. Tapi hari ini diajari kepada kita. Hal yang paling sulit sekali, si mesrana kal nggejapken keleng ate Dibata bas tengah-tengah kegeluhen enda. Karena kita tidak rasakan bentuknya. Kalau tadi dikasih diaken sama saya Aqua, saya lihat ada Aquanya. Kai maka suruh Dibata kita ngataken bujur? Lit je semacam penungkunen retorik, "Ma gejapndu nge kai si kubereken e man bandu, o Cibubur," nina. Labo ban Dibata kurang angkat-angkat. Labo ban Dibata kurang puji-pujin, labo Dibata puji-pujin, lang. Tapi kai maknana maka suruh Dibata kita ngataken bujur, bersyukur taruhkenna kita bas tahun si mbaru enda, minggu si pemena bas tahun 2021 kalender gerejawi i bas gerejanta, ma gejapndu nge bekas penaruhkenku. Kam seh ku tahun 2021 enda, maka harus kam ngataken bujur. Bersyukur itu melatih diri, melatih keimanan kita, melatih pertendinta bahwa semua itu kita terima dari Tuhan gratis. La kam galar. Ise kam banci, ise kam banci, kai gelarna? Ertina ise kam banci nambahken umurndu, bicara gedang pe atendu umurndu ras pasangenndu, la banci, adi enggo bet nina mate, bage me kira-kira. Ise banci mereken teman geluh man banta, teman geluh te pe arah kalimbubuta berekenna man banta. Ue, maka banci kita reh, ngena ateku nakndu mama ninta bage me kira, la bere mama dah kam, lo berekenna bage me kira. Bersyukur itu adalah latihan rohani kita setiap hari. Karena banyak caranya, e maka nina temanta sendah, berbagai berkat rohani. Banyak hal yang Tuhan berikan bagi kita. Jadi perpulungen si kelengi Tuhanta Yesus Kristus nina ngatakenca bahwa kerina pengataken bujur ras ende-enden si isina kerna perbahanen Dibata e ipujiken, maka dia bersyukur orang Lewi ndai. E maka nina, kata dasar dari memuji itu halel, halal, yaitu maka berkembang menjadi haleluya, halelu, puji, ianya Yahweh, puji Yahweh, puji Tuhan. Seperti itu. Atau akar kata dari itu semuanya. E maka perpulungen si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, ya. Arah khotbahta sekali enda, nina ngatakenca man banta, kepeken memang bagi kata kami ndai engkai maka seh kel menarikna temanta i bas Minggu tanggal 3 Januari enda, perpulungen Tuhan, tanggal 3 Januari 2021, kalau Ahok bilang, "Imanku itu dicelikkan." Iluminasi. Mungkin banyak orang yang tidak setuju dengan khotbah saya iluminasi. Atau mungkin tah lit kam nendu bas Google, "Apa sih khotbah Pendeta Meliala ini?" Ternyata iluminasi itu pencelikan mata rohani itu dalam bahasa Karonya, ipetangkas mata kinitekenta. Semakin dibukakan mata iman kita, kerohanianta, kinitekenta, bahwa banyak sekali anugerah Tuhan yang tersembunyi, yang tidak kita rasakan, semaka terligen matanta natapsa. Kinitekenta kerna Kristus perlu ipetangkas, perlu dicelikkan, perlu dibukakan, janah enda merupakan awal arah perdalanen kiniteken si tuhuna i bas tahun si mbaru ini. Dalam tahun yang baru ini perlu dicelikkan mata rohani kita. Kenapa hanya Sakeus yang bisa melihat kebesaran Tuhan Yesus? Kenapa hanya laki-laki yang buta itu yang bisa melihat bahwa Yesus itu anak Daud, sementara ada orang yang tidak buta tidak bisa melihat? Erkiteken i bas kinitekenta ipetangkas kita, erkiteken i bas kinitekenta ipetangkas kita ipengasup guna ngertiken kebayaken pemere pertendin si ibereken Dibata man banta. Dengan mata iman kita dicelikkan, dibukakan oleh Tuhan, kita bisa tahu bahwa Allah itu begitu kaya dalam berkatnya bagi kita, yang diberikan Tuhan kepada kita. Sope ipetangkas, sope ibukaken si tuhuna, kita enggo ibereken seh kal buena pemere Dibata. Tapi paksa si lenga kita ngasup nggejapken bage pe ngenanamisa, merasakan dan mengalami. E me sebabna la kita ngasup ngataken bujur, ermalem ate ras erkiniteken, tidak mampu bersyukur, bersukacita, dan beriman. Ya, kita bakal ngidah kinata kenyataan kegeluhen alu sudut pandang pesimis, suram, la lit arapen. Gua kalah kari program GBKP Runggun Cibubur, terbiaya dengalah kari kai segala macam, terdalanken denga ka kunjungen diakonia, ugalah kari cuba Covid enda kai pe tendengna kai segala macam. Biasana kin pe la lit Covid si tendengen kita rusur, bagem kira-kira. Rubat kita rusur. Lit ras la lit Covid, bagem kira-kira. Lo lit si menarik pe kari bicara lit pe ban program retreat kai segala macam pe pandita, lo lit kari menarik. Retreat-retreat sebelumna pe lo menarik, adi rubat dengan perkara dress code, bagem kira-kira. Kai kam menarikna? Natal pe lo menarik, bagem kira-kira. Natal, la lit menarikna, la kita jumpa. Natal jumpa pe sela menarikna. Bas Natal, bas kita Natal jumpa, ya, adi rumba-lumba mbungkusi gulen, rumba-lumba kai seragam, kai segala macam, bagem kira-kira. Lo menarik. Jadi perpulungen si kelengi Tuhan, ketika mata iman kita belum dicelikkan, belum dibukakan, lenga ipetangkas, kita akan melihat sudut pandang hidup ini dengan pesimis. Masa depan suram, la lit pengarapen. Maka Tuhan bilang, "Banyak berkatnya. Rasakanlah yang banyak berkat itu yang Kuberikan samamu." Nina, "Kuberikan kepadandu." E maka, adi lenga ibukaken mata kiniteken, adi lenga ipetangkas kinitekenta, penandaita kerna Tuhan Yesus, kita menilai berdasarkan luka-luka batin di masa lalu. Berdasarkan luka-luka batin di bas masa lalu, ataupun pengalaman trauma yang sumbernya adalah dari dosa secara struktural, entah pun personal. Dosa struktural turah erkiteken kita dibentuk dan dibangun i bas masyarakat, dalam masyarakat yang sakit dan berdosa. Dalam masyarakat yang sakit dan berdosa. Dosa personal turah erkiteken kita ikendaliken arah kuasa dosa i bas dirinta. Karena belum dibukakan, erkiteken lenga ibukaken. E maka dosa struktural ras dosa personal erbanca kita pentang secara kiniteken, langa ibukaken mata kinitekenta, seh maka kita nggeluh i bas kegelapen menolak pemberian Tuhan. Karena semua masyarakatnya sudah berdosa, gerejanya juga sudah berdosa, hamba Tuhannya juga sudah berdosa, jemaatnya pun berdosa, kerina erdosa, sab pribadinta enggo erdosa, kerina terakumulasi bas dosa. Maka tidak terbukakan pasu-pasu Dibata bas tengah-tengah kegeluhenta. Kita mengetahui sieteh kerna keselamaten, tapi adi la lit i je ipetangkas tapi ibukaken kerna kinitekenta, maka kekristenan kita adalah kekristenan yang buta. Kekristenan si pentang. Kita tahu kerna keselamatan. Kita bisa memberikan pelayanan, tapi tidak ada di situ sukacita. Tidak berdasarkan dari belas kasihan lagi. Erkiteken enggo rutinitas saja. Enggo rutinitas. Apa ke mdugun dari Zoom, dagam kari data serbatik, telur celana pendek, dagam kari ngulatih kelenge. Zoom ningen, data serbatik, telur celana pendek. Banci kap ndu baba-baba Zoom mandala, kakap ndu gejapna, enggo ka so kamar mandi, dan tu. Dasar batu bagi zombie kal kerina, bagem kira-kira. Weh, das ergincu, teruh eda kan lo nari kalau lo kan ridi pe, bagem kira-kira sentabi kal. Jadi perpulungen ni Tuhan ya. Hal enda, kenapa itu terjadi? Kita tahu ada keselamatan, kita tahu ada juru selamat, kita tahu ada berkat. Kenapa kita tidak bisa merasakannya? Hal enda erkiteken karena kita membangun iman kita bukan berdasarkan anugerah Tuhan, tapi berdasarkan pemetehta. Berdasarkan kemampuan kita, beluhta rusur si baba. E maka i bas kita ngaloken keselamaten Dibata, berarti kita membuang pengertin dunia kerna Dibata guna dimasukkan Allah yang mengganti pemikiran kita tentang Allah itu tadi. E maka la kin perukurenta man baban guna ngertiken Dibata, pemikiren Dibata lah man baban guna nggantiken perukurenta. Bage kap maka rusur kita rubat, bage me kira-kira. La kin man baban perukurenta guna nggantiken perukuren Dibata, perukuren Dibata lah nggantiken kita. E maka perpulungen ni Tuhan nina ngatakenca, ya, luar biasa kal kai si ikataken i bas bahan khotbahta enda. Maka nina ngatakenca, hati kita harus menjadi media untuk Kristus. E me sebabna kegeluhenta merasakan, mengalami, dibukakan iman dan dibaharui hidup kita. E maka nina banyak erbage-bage pemere pertendin si enggo ibereken Dibata man banta, nina Paulus man perpulungen Epesus, bage pe man perpulungen GBKP Runggun Cibubur i bas tahun si mbaru enda. Jadi perpulungen si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, lit dua penungkunen si turah. Si pertama, apa yang diminta Tuhan dari kita? Bage pe si peduaken, kai si ibereken Tuhan man banta guna memenuhi permintaan Tuhan e? Yang pertama, apa yang diminta Tuhan kepada kita, ya kan? Itu harus kita tahu, apa yang diminta Tuhan dari kita. Lalu yang kedua, apa yang diberikan Tuhan kepada kita untuk memenuhi permintaan Tuhan. Enggo ka ia mindo, berekenna ka man banta, da kam kari. Enggo ka seh kal kita, bage me kira-kira. Jesus enggo rusur jadi Dibata, da kam kari, enggo latih. Dia meminta dan ternyata Dia memberikan apa yang Dia ingin pinta dari kita. Ipindona, berekenna ka guna ngasup kita ndalanken kai si pindona e. Kai si pindo Tuhan dari kita, dari setiap kita? Perdiateken alu mehuli. Dibata enggo milih kita, labo erkiteken kita badia. Allah memilih kita bukan karena kita kudus, tapi Allah memilih kita supaya kita kudus. Bukan pada saat kita tidak berdosa Allah menyelamatkan kita, tapi pada saat kita berdosalah Allah menyelamatkan kita. Pada saat kita lemah, pada saat kita tidak berdaya, Allah menyelamatkan kita. Langa dingum si teda kam, lo lit gunana bage me kira-kira. Maksudna, situhuna kita la badia. Tapi Dibata i bas kebebasenna, kinidolatenna, bage pe i bas kesetianna, mau memilih kita. Pemilihan Allah itu adalah bagian dari berkat rohani, ula kam kari salah. Pemilihan Allah itu adalah bagian dari berkat rohani. Bagin arah pemere pertendin man banta. Allah memilih kita dari sebelum dunia ini ada dijadikan. Allah memilih kita. Milih kita kerina. Untuk apa dipilih, pendeta? Sehingga tema ini ada bagi kita. Gelah kita badia i adepenna. Labo badia lebe-lebengku. Lo badia lebe-lebe pertua diaken, lo badia lebe-lebe Moriandu lang. Badia i lebe-lebe Dibata. I adepen Dibata kita badia. Enda sada hal si labo kita ngasup manusia enda ngukurisa. E maka labo terjeng badia ras la ersalah, tapi tidak bersalah di hadapan Tuhan. Tidak bersalah di hadapan Tuhan. Adi terjeng la ersalah i hadapan manusia gampang. Lip service saja bisa. Gampang. Lip service saja, haleluya. Pake, iya, ketua paksa pe da kam, iya, ercelana bahan, apa, erbatik gedang, ku japa pe, melas pe tahanken ka segala macam. Gelah idah kalak kam ka bagi serayan ka segala macam, adi banci ersorban ku ja ku je, ercelana gantung ka segala macam. Ndia sendika ngalo-ngalo temue pe da kam, bicara santai-santai pe rumah da kam. Ula ka, iya, tahanken kalah, ula seluar gendek bage me kira-kira, adi banci ula ka erkaus kutang ka segala macam, ula ka ersinglet ka segala macam, bicara pe pertua temanta sada dahin bas gereja, harus ko bicara pe atur-atur. Oh, adi bage, kuakap Dibata si ngaturkenca, nina bage me kira-kira, si atur kal bahasanta, itu lip service. Kita, Allah tahu. Maka ketika Allah tahu bahwa kita ini tidak bisa, Dia membisakan kita, memampukan kita, pengasup kita, dikasih berbagai berkat rohani. Sebenarnya bahan khotbah ini terlalu dogmatis, tapi saya buat jadi praktis. Supaya tidak ribut, supaya tidak rumit bage me kira-kira. Tuhan meminta dari kita sesuatu hal yang tidak mungkin kita penuhi. Sada hal si la mungkin dipenuhi. Bagi kata kami ndai, perpulungen e kin pe la terpenuhi kita kerina kai sura-surana, sura-sura Tuhan kapndu, langsung kapndu si mada kegeluhen. Engkelengi, mengasihi, mengampuni orang, bujur, meteruk ukur, setia. E la mungkin terpenuhi kita kerina bage me kira-kira. La mungkin la atendu ngena sopi la jubah Mamre, bage me kira-kira. Pasti ngena nge atendu, ih, mantapen kok make up sopi la jubah, asangken Moria kami rumah da. Wajar lah, adi penghasilanta pe 5 juta, no tertukur kita ke make up sopi la jubah. Maka gawat, bage me kira-kira. Ndak bisa kita memenuhinya, tapi ternyata lewat berkat rohani, ada kesetiaan, ada sukacita, ada kesabaran. Labo te kungataken sembilan buah roh ya, tapi lit macam-macam nandai i bas bahan khotbah nandai. Artina ngatakenca hal-hal yang tidak bisa kita penuhi itu, Allah kasih. Allah kasih. Allah beri bagi kita. Allah beri, ya. Allah beri kepeken Tuhan la terjeng mindo. Tapi pengasupna kita maka man bandu perpulungen, adi enggo metahndu barah ban khotbah enda, Dibata la terjeng mindo, man bandu lo perlu kam terlalu biasa mindo-mindo man serayan Tuhan e bage kira, bage min kam, bage min kam nina, la kap banci taka duaken serayan Tuhan e dagingna man bandu, bage min ia. Allah tidak hanya meminta, tapi memampukan kita untuk menjalankan apa yang diminta Tuhan. Dibata la terjeng mindo, tapi ipengasupna. Ipengasupna. Kai si ibereken Dibata man banta guna ndalanken kai si pindona? Perlu ipertegas mulihi. Si ibereken Dibata e enggo iberekenNa, labo ipadankenNa, labo ijanjikenNa, enggo iberekenNa. Sudah ada dalam diri kita. Enda sada hal luar biasa. Apa? Semua berkat rohani dari surga dalam diri Yesus Kristus yang masuk ke dunia. Tuhan enggo pernah reh ku dunia enda, maka kita la enggo pernah ku jah bage kira-kira. Maka ntah enggo pernah bagindu lit buku ntah khotbah, saya sudah PP, neraka surga, lo kam tek bage kira-kira. Ntah enggo pernah bagindu kesaksian seorang anak ini yang sudah sampai ke neraka, sampai ke surga, nina bage kira-kira, suh keri neraka, bagena-bagena. Ia kuakap hayalenna nge neraka ndai, jang nini bulangna ndai kuakap kira-kira, jang kalak Sembiring kok ndai neraka ndai, bage maka katakenna, bage. Lo ise pe meteh seh neraka, seh surga, ke segala macam. Bage ia. Jadi perpulungen si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, Allah sudah memberi dari surga. Enggak dari mana pun. I bas surga nari, kerina pemere pertendin enggo iberekenNa man banta, produk surga. Kerina pemere pertendin i bas surga, pemere pertendin i surga ngenca lit. Enggo nusur ku doni. Epipani, Allah menampakkan diri, menampakkan surga itu bagaimana dalam kehidupan kita. Epipani, Allah menyatakan diri, memperlihatkan kuasanya dalam bentuk kesederhanaan dalam hidup ini. Enggo iberekenNa man banta. Ndak bisa dicari di tempat-tempat yang lain. La banci idatken i bas ingan-ingan si deban. Eksklusif bereken Dibata man banta. Eksklusif. Tapi bukan menjadikan kita menjadi orang yang tertutup. Lang. Nah, jadi si ijamin idatken kita lalap e me, yang kita jamin, yang kita dapatkan selalu adalah berkat rohani, pemere pertendin. Kai saja e, kekelengen, kemalemen ate, keriahen ukur, kepuasen, kesabaren, pengampunen, kesetian. Berkat rohani. Kerina si erbanca geluhta ermalem ate, bage pe ada maknanya diberikan Tuhan. Ya, enda me si ibereken Dibata man banta. Mungkin rusur sikataken, tapi engkai maka lalap la ermalem ate, Pandita, gelar ngenca malem, nggeluh enda tempa la lit ertina ninta. Pemere-pemere e mungkin banci kataken pemere pertendin e seperti tenaga dalam. Ya. Mungkin Allah tidak memberikan kekayaan bagi kita, tapi Allah memberikan otot-otot rohani yang luar biasa bagi kita. Allah tidak beri kekayaan, tapi Allah memberikan mental yang luar biasa. Me bayaken kam asangken kalak bayak. Maksud, tenaga dalam ningku lo, kukar ka magic, kan, dukun-dukun nindu ka, bage kira-kira. Bage. Jadi, bagi minak la banci ersada ras lau, si asalna i bas Dibata nari, la banci ersada ras dosa. Setiap orang yang sudah menerima berkat rohani tidak bisa berpisah dari Tuhan. Ingatlah enda alu mehuli perpulungen Tuhan GBKP Cibubur. Sebab kalak Kristen rusur cenderung nggit si enda, nggit ka si ah, ngikut Tuhan pe nggit, erdukun-dukun pe nggit, erdosa pe nggit. Ngalemi salah kalak pe ue, tapi rate segat pe ue. Enda la banci, duana tidak bisa bersama. La banci, sabap bagi minak ras lau. Ya, jadi la banci enda ersada. Jadi mari perpulungen Tuhan, banyak sekali Tuhan berikan berkat yang begitu luar biasa dalam kehidupan kita yang bisa kita pakaikan dalam hidup ini. Amin. Ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, Kam enggo ngerana man kami, melala kal pemereNdu. Erkiteken lenga ibukaken mata kiniteken kami, maka lenga banci kami ngidah, terligen denga. Tapi tek kami, bas kami ngaloken kataNdu bas wari sendah. Enggo idah kami, luar biasa kal pemere Dibata e. Enda me modal kami, jadi jaminen kami guna ndalani kegeluhen tahun 2021 alu mehuli alu sikap ndalanken si ngena ate Tuhan. Sampatlah kami ndalanken kataNdu, Bapa. Enda me pertoton kami. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Alu mehamat asa bancina perpulungen tedis kam kerina. Mari dage siaguken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina ingan ras paksa i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si undang-undang nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Enggo ka kam banci kundul. Perpulungen Tuhan, seh paksana kita nehken persembahenta. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahenta man Dibata. Dibata si simpar alu kebayaken si lit i bas Kristus Jesus mereken kerina keperlunndu. Pilipi 4 ayat 19. I bas kita nehken persembahenta, rende kita Kitab Ende-enden 445 bait 1 ipandu organis ras song leader. Pulung me persembahenta, si endesken dage man Dibata. Tanda meriah ukur, tan pasu-pasuna, si simpar berena man banta. Asa si enggo isikapken, asa si enggo itotoken, e pengataken bujurta kempak Dibata. Ersikap kita guna bengket i bas pertoton persembahan bage pe pertoton syafaat. Mari perpulungen Tuhan, ras kita ertoto, ertoto kita. Reh kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan, malem kel ate kami. KataNdu e si suratkenndu i bas Pustaka Si Badia melala kal pemere-pemere si luar biasa, erta-erta si meherga, si mungkin idah kami e sepele, la kami mediate. Lebih terfokus kami nandangi kai si teridah asangken si la teridah. Lebih terfokus kami harus lit min hasilna, harus teridah min hasilna. Seh maka berproses kami ndalani erkiniteken enda, seh kal kami mekisatna. Lebih terfokus kami nandangi kelemahan kami asangken kengasupen si ibereken Dibata man kami. Padahal Dibata la terjeng mindo, Kam la terjeng mindo. Tapi kai si pindondu e berekenndu ka dalan man kami guna memenuhi tuntutan si iberekenndu, memenuhi pemindon permintaan si iberekenndu man kami. Bujur Tuhan, kataNdu wari enda luar biasa mpersingeti kami. Bage pe ertoto kami man kerina kemahenNdu. Keluarga Pendeta Mulianta Enaria beru Purba ras naras, bage pe ras anak-anak. Tuhan pe si masu-masu. Gelah tetap sikap ia nehken pelayanen, tetap semangat, tetap termotivasi guna melayani Tuhan. Naras pe tetap mendukung alu mehuli. Bage pe anak-anak pe kerina bertumbuh alu mehuli i bas pembabai Kesah Si Badia, persekolahen, pertumbuhenna Tuhan si masu-masu. Simpar rejeki, sehat-sehat, mejuah-juah, paguh erkiniteken keluarga pendeta kami. Pertua diaken kerina tengah-tengah runggun enda, ras nora naras keluarga ras anak-anak kerina. Endesken kami ku bas tanNdu, malem atena melayani Kam. Tek ia, maka adi enggo ipilih Tuhan ia melala berkat-berkat rohani, pemere pertendin si ialokenna i bas Dibata nari. Surga nari e kerina, Tuhan. Labo bas ingan si deban, la man daramen bas ingan si deban, bas surga nari isuruh Dibata kami jadi pasu-pasu man perpulungen. Pasu-pasu kerina serayan Tuhan. Meteruk ukur ndahiken dahin Tuhan ergiah-giah. Murah rejekina, sehat-sehat, paguh erkiniteken. La ketadingen pe man kerina perpulungen Tuhan si kelengi kami, si kelengi Tuhan, GBKP Runggun Cibubur. Tuhan masu-masu, si mereken rejeki si simpar. Menaken kin tahun 2021 enda tentu erbage-bage kekhawatiren, kebiaren uga nge enda kari erguap ndia. Tapi tek kami, kata Dibata wari enda ngingetken kami, mpersingeti kami, Kekhawatiren e, kearun ate e, isalihken jadi kemalemen ate, jadi keriahen, jadi sukacita, maka ngasup kami ndalanisa. Pasu-pasu kerina perpulungenndu, GBKP Runggun Cibubur, i ja pe ringan, kai pe pendahinna. Tuhan si masu-masu. Ertoto pe kami, kerna persembahen si enggo pepulung kami, pasu-pasu dage Tuhan, gelah erguna nandangi gerejandu, guna pebelangken katandu, gelah alu bage kami pe terus ergia-gia mereken si mehulina man bandu saja. Man perpulungen kami si tambahken Tuhan umur dirina secara pribadi bage pe ulang tahun perjabunna, Tuhan pe si masu-masu. Tanda ia nggejapken keleng ate Dibata, keleng atena dirina, keleng ka pe atena jabuna sekalak-sekalak. Tuhan si ngaturkenca kerina perdalanen kegeluhenna. Kami pe si melayani wari enda ise pe kami la ertobahen. Pasu-pasundu Tuhan, melala hal si la sempurna bas pelayanan kami. Tapi erkiteken Dibata si nuruhsa, Dibata si ngatankenca, Dibata si erbanca jadi sikap kerinana, pasu-pasu. Bage pe kerna perdalanen pelayanan tengah-tengah runggun enda GBKP Cibubur, Tuhan pe si masu-masu, Tuhan si ngaturkenca jadi mehuli, aminna pe bas masa-masa pandemi, tah lenga ngadi pandemi, Tuhan si ngaturkenca si mpegegehi kerina perpulungenndu. Melala salah dosa si bahan kami, tapi tek kami, Kam kap Dibata si nasapkenca kerinana. Bage pe ertoto kami, kerna kai si ate kami pindoken kami man bandu, tehndu kap kai si butuhken kami, o Tuhan. Sampatlah kami guna meteh, bereken kepentaren guna kami meteh kai kin si butuhken kami. Bujur Bapa, enda me toto dingen pengarapen kami ku Kam, sabap reh kami bas gelar Tuhan kami, Yesus Kristus. Amin. Alu mehamat perpulungen tedis kam kerina. Mari dage sisehken perpadanen man Dibata secara responsoria. Kiniulin tinepa Dibata i sekelewetta, e me tanda kehadiren Dibata i bas doni enda. Erpadan aku, Tuhan, tetap aku njaga kiniulin tinepandu, sabap kuidah kerehenNdu arah kiniulin tinepandu i sekelewetku. Kehadiren gereja e me tanda kehadiren Dibata i tengah-tengah doni enda. Erpadan aku, Tuhan, tetap aku njaga kiniulin gerejandu, sabap gerejandu me dalan kami ngaloken gegeh ras keleng atendu i bas kegeluhen kami. Kam itepa tudu ras tempas Dibata. Kam e me tanda kehadiren Dibata i bas doni enda. Erpadan aku, Tuhan, tetap kujaga rupandu i bas rupangku, pusuhndu i bas pusuhku, gelah i doni enda, maka Kam engkelengi doni enda erkelang-kelangken diringku. Guna mpeteguhi perpadanenta man Dibata, rende kita Kitab Ende-enden 286 bait 1 ras 3. Kuikutken me dalanndu, dalan dame man bangku. Terkelin me kap geluhku itebusi darehndu. Kuikutken me dalanndu, kuendesken geluhku. Bas Kam, o Juru Selamatku, dame senang tendingku. Kupersilahangken bangku ngikutken pendilondu. Kudalanken peratenndu, dat aku pasu-pasu. Kuikutken me dalanndu, kuendesken geluhku. Bas Kam, o Juru Selamatku, dame senang tendingku. Ertoto kita bagi pertoton si niajari Tuhanta Yesus Kristus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenndu i bas doni enda bage pe ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i dur si la nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Laweslah ku bas kegeluhenndu si tep-tep wari, cidahkenlah persadanndu i bas Kristus, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata sumbul kemalemen ate, e gelah si ncukupi keperlunndu guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Dibatalah erdahin i bas kam arah Yesus Kristus, gelah kam ngelakoken kai si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin. Perpulungen ikelengi Tuhan, kebaktinta enggo erdalan alu mehuli, sikataken bujur man Tuhan, bengket kita ku bas paksa teneng, paksa teneng si benaken. Amin. Selamat wari Minggu, selamat tahun baru man banta kerina. Selamat tahun baru.